كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Так, аят чекхдаьккхина, тафсир йолуш ду вай. أستعيذ بالله. ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. أي ردكم عن الكفار بالهزيمة التي أصابتكم. Шу юхадехира керстанахана тӀера, юхадехира шу эшамца шуна тӀебеана болу. То есть эшийра шу бохург ду. ليمتحنكم, шу испытать дархьама, ويمتحن إيمانكم, шу ийман испытать дархьама, зерхьама. ثم صفح عنكم مع العصيان, юха цул тӀаьхьа АллахӀа гечдира шуна, аша иштта къа латийначехь. والله سبحانه, АллахӀ, ذو من وفضل عظيم على عباده المؤمنين, милость йоккха йолуш ву шен бусалба нахана, бусалба шен лайшна тӀехь. ولذلك لم يعاقبكم, цундела царна уьш наказать ца бира цо. روي, дийцина, أن النبي عليه الصلاة والسلام في غزوة أحد, Ухьуд гӀазотехь, وضع 50 من الرماة فوق الجبل. 50 стрелок, именно лук ю, и ду رماة, رامي жамӀ ду, уьш дӀахӀоттийнера лам тӀе. وقال لهم, цаьрга элира цо: لا تبرحوا أماكنكم, шайн меттигаш Ӏад ма биталаш. حتى ولو رأيتمونا تخطفنا الطير, даже если вы увидите, что нас кусают птицы. ХӀуъа хуьлуш делахь, тхо дала а делла, тхо клевать деш делахь, шаьш долчу меттах ма довлалаш, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. فلما التقى الجيشان, التقى, и ши эскар вовшах кхеттачу хенахь, لم تقو خيل المشركين على الثبات. То есть мушрикашна говранаша ницкъ ца кхечира церан совца, то есть тӀемехь бевдира бохург ду уьш. بسبب السهام التي أخذتهم في وجوههم من الرماة. Из-за стрел, которые настигли их в лица от лукаш тухуш берш буй, цаьргара. То есть цхьа мушрик нах эша ма бина цара, فانهزم المشركون, да ийшира да мушрик нах, فلما رأى الرماة ذلك, и стрелаш тухуш болчарна гинчу хенахь лам тӀехь болу, قالوا, цара элира: الغنيمة الغنيمة, то есть трофейш ю, дуьло хьаоьцу вай, элира цара. فتركوا الجبل, цара и лам Ӏадбитира, ونزلوا لجمع الغنائم, охьабиссира уьш трофейш хьалахьо. وخالفوا أمر الرسول عليه الصلاة والسلام, цара Элчано шайна дина долу омра, цунна муьтӀахь ца хилира уьш. فجاءهم المشركون من خلف الجبل, тӀаккха царна мушрик нах баьхкира ламан го тесна тӀехьашхула, وانقلب النصر إلى هزيمة للمسلمين, тӀаккха церан бош болу толам хьевзира, эшамга хьевзира иза, то есть бусалба нахана эшамга хьевзира церан толам. وإلى ذلك تشير الآيات الكريمة, хӀокху аяташ дуьйцург и ду боху. إذ تصعدون, вот вы поднимаетесь, то есть лам тӀе хьалабевдда хуьлу уьш, уже отступать деш. ولا تلوون على أحد, لوى дӀасахьажар ду, то есть цхьана а дайга дӀасахьуш, то есть кхераделла, цхьана а дайза бала болуш девддера шу боху. والرسول يدعوكم في أخراكم, Элча шуьга мохь бетташ волуш шуна тӀехьа, أخراكم боху, сзади вас боху шуна, шуна тӀехьа иза мохь бетташ волуш. فأثابكم غما بغم, АллахӀа тӀаккха печаль елира шуна из-за вашей печали, то есть Элча, Ӏалайхиссалам, аша холчу хӀоттор бахьана долуш, АллахӀа шу холчу хӀиттийра, لكي لا تحزنوا على ما فاتكم, шуна шу дайна долу хӀума дуй, любой тӀемехь шу дайна долу хӀуманаш са ца гаттархьама, ولا ما أصابكم, шуна тӀедеана долу хӀуманаш са ца гаттархьама, والله خبير بما تعملون, АллахӀ массо а аша лелош дерг массо а хууш ву. Иштта хӀума боху, فأثابكم غما بغم. То есть эш уьш трофейш ца хиларна чӀогӀа халахетта бу уьш, тӀаккха шаьш эш чӀогӀа новкъа дена бу уьш. ТӀаккха ицу меттехь элча, Ӏалайхиссалам, вийна аьлла, хабар хилла-кх цига даьржина. Ицу и ду иза, АллахӀа и печаль елира шуна. То есть элча, Ӏалайхиссалам, велла аьлла хезна, онда печаль хилла цаьргахь. АллахӀа хӀун боху, аша элча, Ӏалайхиссалам, холчу хӀоттийна, цо аьлларг ца дина. Цундела и велла аьлла шу ас холчу хӀиттийна, ткъа и велла аьлла шайна хезчу хенахь шайн трофей, шайн эшам, массо а хӀума дицман делира царна, и валар новкъа деана царна. То есть АллахӀа царна и хӀума хазийтина, шайна яйна йолу трофей, шайн болуш болу эшам буй, и цу хӀуманна са ца гатдай цаьрга. То есть вукхунна са гатдан буьйлабелла уьш уже, хӀара хӀума царна гуш ца хилла. Хезаш дуй вай? اذكروا حين, аша хьахе, дагаяийта хан, حين وليتم الأدبار, аша бакъаш тоьхна хан дагаяийта, وأنتم تمنعون في الفرار, шу и дадар, вадар, то есть тӀемера вадар чудевла конкретно, цу чудевла, то есть конкретно девта бохург ду, أمعن цхьа хӀуманна углубляться бохург ду. То есть вы углубились в бегстве бохург ду иза. Гуттар чӀогӀа девдира шу, صاعدين في الجبال, лаьмнашна хьала дуьйцуш, منهزمين من أعدائكم, шайн мостагӀаша эш девдда дара шу боху. لا يلتفت أحد إلى أحد, цхьа а вовшийн тӀе хьоьжуш вацара, من شدة الخوف والرعب, из-за большого сильного испуга. ومحمد رسول الله يدعوكم من ورائكم. Элча, Ӏалайхиссалам, шуна тӀехьа шу мохь бетташ вара, يقول, цо алара: إلي عباد الله, хьадуьйла со волчу, хӀай Делан лайш, إلي عباد الله، أنا رسول الله حي لم أقتل, со Делан элча ву, со дийна ву, со вийна вац. فأثابكم غما بغم, АллахӀа тӀаккха царна печаль елира, цара элчанна йина йолу печаль бахьана долуш. أي جازاكم. То есть царна аьлча шуна, АллахӀа бекхам бира шуна, على صنيعكم غما, аша дина долу хӀуманна бахьана долуш печаль царна, بسبب غمكم لرسول الله عليه الصلاة والسلام, аша элча, Ӏалайхиссалам, холчу хӀоттавар бахьана долуш, ومخالفتكم لأمره, цуьнан омарна шу дуьхьал девлла дера, لكي لا تحزنوا على ما فاتكم من الغنيمة, аша са ца гаттархьама шайх дайна долу хӀуманна, то есть трофей ю иза, ولا ما أصابكم من الهزيمة, я шайна тӀедеана долу хӀума бахьана, цуьнан са ца гаттархьама, эшам бу иза. والله يعلم المخلص منكم, шух Делан дуьхьа лелаш верг АллахӀна вевзаш ву, والمجاهد في سبيله, муджахид АллахӀна вевзаш ву Делан некъахь. То есть Делан дуьхьа араваьлларг воцург вевзаш ву цунна. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم. Цул тӀаьхьа, после этой печали, АллахӀа шуна паргӀато тӀеяйтира боху. نعاسا, наб ю иза, наб тӀеяйтира боху. يغشى طائفة منكم, шух цхьаберш хьалецира цо боху, шуна юха берг ца лецира, муъмин наха иза наб лаьцна хилла, мунафикъ наха дукха кхоьруш наб кхеташ ца хилла. Иза тӀеман юккъехь наб яйтина-кх цаьрга АллахӀа, зато АллахӀа къинхетам бина церах. وطائفة, тӀаккха кхин йолу тоба яра, قد أهمتهم أنفسهم, шайн догӀмаш царна ойла еш бара уьш боху. То есть шайн догӀмаш ойла еш бара уьш, يظنون بالله غير الحق, Делаца ойла йора цара, нийса йоцчул ойла йора цара, ظن الجاهلية, жехӀил хенахь, жахӀил наха еш йолу ойла йора цара боху. أي ثم أرسل تعالى عليكم بعد الغم الشديد النعاس. Цул тӀаьхьа и печаль шуна, чӀогӀа йолу печаль шуна тӀееанчул тӀаьхьа АллахӀа шуна наб тӀеяйтира, للسكينة والطمأنينة, шу паргӀатдовлархьама, لتأمنوا من عدوكم, то же самое, шу паргӀат хилархьама шайн мостагӀчун, цуьнгара шуна паргӀато хаийтархьама. وهذه من الآيات الباهرة, хӀара хаза йолу знаменешах цхьа знамени боху. إذ وقت الحرب لا يكاد ينام الإنسان, так как во время битвы наб я герга хила ма ца волу адам боху. والسهر يوجب الضعف والكلل. ТӀаккха наб ца еш Ӏаро, например, буьйса тӀе нах хуьлу, наб ца еш Ӏаро, цо хӀун до, цо кӀадволуьйту боху адам. То есть полная наб кхетийтина, шайн еш йолу наб яйтина, берг паргӀатбаьхна бусалба нах. والنوم يعيد القوة والنشاط. Наб яро хьан ницкъ, хьан активность юха хьаялайо боху. روى البخاري عن أبي طلحة رضي الله عنه أنه قال, Бухарис дийцина хьадис ду, Абу ТӀалхьас элира аьлла: غشينا النعاس, тхо хьалецира иза набо, ونحن في مصافنا يوم أحد, тхо тхайн меттехь, مصافون бохург ридаш ю, цигахь тхо лаьтташ долуш Ухьуд дийнахь. فجعل سيفي يسقط من يدي وآخذه. И начал мой меч падать из моих рук, и я его брал обратно. ويسقط وآخذه. Иштта юха охьадожари, ас юха хьаэцари бах. То есть иштта наб кхеталахь цунна. Наб тӀем юкъахь наб кхеташ, юха шен тур Ӏавуьйтуш иштта Ӏийна. وهذا النوم كان لأهل الإيمان والإخلاص. ХӀара наб ийман долчу нахана, Делан дуьхьа лелачу нахана яра бах и наб. أما المنافقون, а мунафикъ наха, فقد طار النوم من أعينهم. Наб церан бӀаьргашкара дӀаяьллера бах. طار бохург, лететь бохург ду, то есть дӀаяхара, من شدة الفزع والجزع, из-за сильного испуга и волнения, из-за тревоги. ولهذا قال سبحانه, цундела АллахӀа боху: يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم. أي يغشى النوم فريقا منكم. Иза наб цхьа часть, цхьа нах хьалаьцна шуна юкъара. وطائفة أخرى وهم أهل النفاق, кхин йисина тоба, уьш мунафикъ нах бу, أوقعتهم أنفسهم في الهموم والأكدار. Церан шайн синош уьш чукхиссира дукха ойланаш ярна, тӀаккха أكدار бохург ша мутный хӀумаш ду, то есть дерриге гӀо мел долу хӀума коьрта чу догӀуш хилла царна. يظنون بالله الظنون السيئة, Делаца вон ойланаш йо цара, كظن أهل الجاهلية, жахӀил наха еш ерш санна, أن الإسلام لن تقوم له قائمة. ХӀун ойла яра цара еш ерг, ислам цуьнан цхьа дӀахӀуттург хӀуттур дац. То есть и хӀун бохург ду, ислам дин дӀахӀуттур дац бохург ду. Иштта ойланаш, Ӏа вай эший вай, вай хӀума балур бац, вай аьлча а, бусалба нах эший, тӀаккха вайн цхьа выгода яц, иштта цхьа вон ойланаш хилла царна коьрта чу догӀуш. وأن المشركين لن يتركوا أحدا من المسلمين إلا قتلوه. Иштта мушрик наха берриг бусалба нах бойур бу цхьа а дийна ца вуьтуш. ولذلك تناوشتهم الظنون والأوهام. Цундела иштта и вон ойланаш цаьрца царна чу еара бохург ду, церан коьрта чу еара, иштта и вон ойланаш царна коьрта чу еара. Так, يقولون, цара алара: هل لنا من الأمر من شيء؟ ХӀокху белхах цхьа хӀума тхуна да дуй те? То есть массо а хӀума АллахӀа аьлларг дан дезаш ду, массо а хӀума определять деш верг АллахӀ ву, оха определять деш хӀума да дац те? Оха делахь хӀокху Ухьуд-ла, хӀокху дахка а даьхкина, тӀом бийр бацара вай, АллахӀа аьлла даьхкина ду вай бохуш, иштта цхьа хӀуманаш дуьйцуш хилла цара. قل إن الأمر كله لله, дерриге болх, амар дар массо а АллахӀехь ду. يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك, шайн догӀмашкахь цара скрывать до хьуна ца гойтург. يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. ХӀокху амара, хӀокху белхах, хӀокху амранах, хӀокху амар дуй, вообще дош долу хӀума дуй, предопределение, кхин АллахӀа луш долу закон, иза хӀуманна юкъахь тхан участие ялахьара, оха цхьа хӀума дан йиш йолуш далахьара, хӀокхахь тхо вай дойур дацара аьлла, олуш хилла цара. أي يقول أولئك المنافقون, иза мунафикъ наха олу: ليس في يدنا شيء من الأمر, хӀокху белхах тхан куьйгахь цхьа хӀума дац, ولو كان لنا اختيار ما خرجنا لقتال, нагахь санна тхоьгахь выбор хиллехьара, хӀокху тӀеме тхо ара а девр дацара. قل لهم يا محمد, ахьа дӀаала цаьрга, я Мухьаммад, إن الأمر كله بيد الله. Дерриге и болх АллахӀан карахь бу. ينصر من يشاء ويخذل من يشاء. Шен лаьачунна гӀо до цо, шен лаьарг гӀо ца деш Ӏаддуьту цо. وغلبة الكفار على المسلمين ليس بنصر. ТӀаккха и керста нах хӀокху тӀемехь бусалба нах эшабар, иза и толам бац бах. إنما هو استدراج لهم. Иза царна истидрадж боху, постепенно цхьаъ хӀаллаквар дуй, и ду и бах. Постепенно, то есть хӀокхахь толам баьккхинехь, уьш кхин шайн боьхаллехь сов болуш бу, постепенно АллахӀа хӀаллакбеш бу уьш, кхин хӀума дац иза бах. وامتحان للمسلمين, бусалбачу нахана испытание и бах. То есть тӀом массо а даим выигрывать дечу хенахь, за победителя хила хала дац, цо проиграть дича дуй, тӀаккха уже гучубуьйлу. Нийса балахьара проиграть дийр дацара бохуш баллуьйцу. Так. يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك. То есть, иза вай элира, أي يبطنون في أنفسهم ما لا يظهرون لك. То же самое ду-кх, шайн дегнаш чохь скрывать до цара хьуна ца гойтург. يقولون: لو كان الاختيار لنا لم نخرج ولم نقتل. И харжам тхоьгахь хиллехьара, тхо ара а девлла дацара, вай дойур дацара. ولكن أكرهنا على الخروج. Амма тхо заставить дина ду арадовла. وعرضنا إخواننا للموت. ТӀаккха оха подвергнуть бина тхайн вежарий валарна. قل لو كنتم في بيوتكم. Ахь дӀаала цаьрга, бах Элчано, Ӏалайхиссалам, АллахӀо, шу шайн цӀенош чохь далахьара, لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم. Аравер ма вара шена валар тӀеяздинарг, хӀокху хенахь лийр ву аьлла, шена хан хӀоттийнарг, ша вала веза метте дӀавахана лийр ма вара и, бах. وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم. И тӀом белира, и тӀемехь шу эша а эшира, шу кийрахь долу хӀума АллахӀо испытать дархьама, шу дегнаш цӀандархьама. والله عليم بذات الصدور, АллахӀа хаьа шу кийрахь долуш долу хӀума хаьа шу, массо а массерий. أي قل لهم لو لم تخرجوا من بيوتكم, шу шайн цӀенош чуьра ара ца девллехьара, وقعدتم في المدينة, шайн Мадинатехь шу Ӏад Ӏийнехьара хьийжина, لخرج الذين قدر الله عليهم الموت إلى مصارعهم. Арабевр ма бара хьуна АллахӀо шайн валар ицу хенахь тӀедаздинарш, ша вала везаш волу метте дӀа а вахана, цига лийр ма вара и, бах. فقدر الله لا مناص منه ولا مفر. АллахӀо йина йолу кхеллах вада агӀо бац, бах. مناص, مفر ши цхьа маьӀна ду. وليختبر الله ما في صدوركم. АллахӀо шу кийрахь долу хӀума зерхьама, من الإيمان أو النفاق, ийман ду иза, я нифакъал ю иза. ولينقي قلوبكم, шу дегнаш цӀандархьама, فيطهرها من الشك والتذبذب, и цӀандархьама, и сех, сомнений. ابتلاكم بهذه الحرب, АллахӀо зийра шу хӀокху тӀемца. والله تعالى عالم بالسرائر والضمائر, АллахӀа кийрахь мел долу хӀума хаьа шу, وما فيها من خير أو شر, диканиг, вониг цу чохь долу. فيجازيكم عليها, цунах шуна АллахӀо бекхам бийр бу. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا. Баккъала шух юхабевлларш, Ухьуд сраженехь ши арми вовшахкхеттачу хенахь бевлларш, АллахӀо къа чу эгийна, то есть шайтӀано къин чу эгийна и нах, استزل боху, заставил другого споткнуться боху, то есть къа латтайтар. ببعض ما كسبوا, цара цхьаьна дина долу хӀумаш бахьана долуш, то есть къинош летийна, къинош бахьана АллахӀо шайтӀе кара дӀабелла уьш, цо уьш къинош, иза къа чу эгийна уьш. ولقد عفا الله عنهم, АллахӀо гечдина царна, бах. إن الله غفور حليم, АллахӀ баккъала гечдеш, собаре ву, حليم, собаре. عتاب لطيف لبعض أصحاب الرسول. Цхьа кӀеддина дов ду хӀара цхьаболу элчан асхьабашна. الذين هربوا يوم أحد. Ухьуд дийнахьа бевддерш. أي إن الذين انهزموا منكم من المعركة, шух эшшарш, шух юхабевлларш иза тӀеман юкъахь, يوم التقى جمع المسلمين وجمع المشركين في أحد. Бусалба, керста ши тоба Ухьуд дийнахь вовшахкхеттачу хенахь, إنما أزلهم الشيطان بوسوسة, шайтӀано къа чу эгийна уьш шайн васвасца, فأوقعهم في الخطيئة. Иштта то же самое къа чу эгийна цо уьш, بسبب مخالفتكم أمر الرسول عليه الصلاة والسلام, элчанна омран шу дуьхьал девлла дера. مخالفتهم, то есть уьш дуьхьал бевлла дера. ولقد صفح الله عنهم وغفر لهم. АллахӀа гечдина царна, لتوبتهم واعتذارهم, цара тоба дина дера, уьш цара признать дина дера шаьш динарг. لأنه سبحانه واسع المغفرة, хӀунда аьлча АллахӀ гечдар доккха долуш волу дера, لا يعجل العقوبة لمن عصاه, цо наказание сиха ца йо шена Ӏеса хилчунна. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم. ХӀай бусалба нах, ма хила керста нахах тера, ма хила, хӀокху мунафикъ нах бу буьйцуш. وقالوا لإخوانهم, керстанал динчех тера ма хила, аьллачарах тера ма хила, шайн вежаршах лаьцна. إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزاة, уьш хӀу дуьнен тӀехь дӀасабевллачу хенахь путешествие деш, я أو كانوا غزاة, غاز جمع ду, то есть вуй иза, муджахӀидаш бохург ду-кх иза. Я уьш джихӀаде Ӏабевлла хилча. أو كانوا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا. Уьш тхо болчу Ӏаттийнехьа, цӀехь Ӏийнехьа, лийр бацара уьш, бойур бацара уьш. Иштта вахала боху. أي لا تكونوا يا معشر المؤمنين كالمنافقين. Мунафикъ нах санна ма хилалаш, бусалба нах, الذين قالوا عن إخوانهم, шайн вежаршах лаьцна аьллаш бу уьш, إذا خرجوا للتجارة, цхьа йохк-эцар бахьана долуш арабевлла хилча, أو خرجوا غزاة مجاهدين في سبيل الله, я гӀазоташ болуш, муджахӀидаш болуш Делан некъахь арабевлча. لو لم يسافروا أو يجاهدوا, уьш сафар яра а ца бевллехьара, джихӀад яра а ца бевллехьара, لما ماتوا ولا قتلوا, белла хир бацара, байина хир бацара. قال تعالى ردا عليهم. АллахӀа боху царна дуьхьал тухуш, хӀокхахь Ӏеламнаха тафсир ду по-разному. ХӀокхахь, يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم, боху дац, ихванаш мунафикъ нах бу боху цхьаболу Ӏеламнаха. То есть уьш хӀума хилла, гӀазот яра бовлуш хилла уьш, тӀемаш беш хилла уьш, тӀаккха, ну, мунафикъаш хилла уьш. Кхетий вай? Иштта тафсир ду, хӀокхо ца хьахийна иза, ну, чтоб имели в виду. ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم, боху. То есть и олуш болчех тера ма хила, цӀехь Ӏийнехьара хӀума дацара царна бохуш долу хӀума дуй. Иза и хӀунда олуш ду цара? Дала шайн кийрахь печаль, сахьийзам церан бархьама дуй, боху. То есть и хӀумаш дуьйцуш волу стаг даима хӀинца уьш цӀехь Ӏийнехьара бохуш хала ма лела и стаг. То есть Делан кхел ю, и хӀума бала бац, Делан кхел ю хетачунна стаг паргӀат волуш ву. Но иза а доцуш, и хӀумаш дуьйцуш волу стаг, цунах хӀу ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم. Хьасра, даим сагатдар, печаль ю. Иштта и хӀума хилархьама дуй, Дала царна даг чу и хӀума йоллархьама лелош ду цара и, боху. والله يحيي ويميت, АллахӀа бакъалла дийначу стаг дийна а вуьту, вуьйш верг, вала везаш верг вала а волуьйту. والله بما تعملون بصير, аша лелош долу массо а хӀума АллахӀа гуш ву. أي قالوا ذلك واعتقدوه. Цара и ала а аьлла иза, цунах тешаш бу уьш, ليكون ذلك حسرة وغما وحزنا في قلوبهم. ХӀинца вай ма-аллара, шайн кийрахь из-за этого печаль хилийтархьама, хилар бахьана хилийтархьама олуш ду цара иза. فإن الموت لا يمنع منه قعود. То есть валар цунах юхатухуш вац, хьо цӀахь хиъаро, хьо ца волуьйтуш дац боху. والله وحده هو المحيي المميت. АллахӀ ша цхьаъ ву денвеш верг, то есть дийнвуьтуш верг, волуьйтуш верг. سواء قعد الإنسان في بيته أو خرج مجاهدا في سبيل الله. Цхьатерра разница яц, без разницы адам шен цӀахь Ӏийча я муджахӀид волуш араваьлча. То есть разница яц, и валар цхьаъ ду цунна. وهو المطلع على أعمال العباد. АллахӀ массо а шен лайшна Ӏамалш вевзаш ву, ومجازيهم عليها, цунна иза Ӏамалшах терра царна бекхам бийр болуш ву. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ХӀара чӀогӀа аят, субхьаналлахӀ. Шу делча Делан некъахь тӀом беш, أو متم, я шу Делан некъахь доцуш вуьшта делча, ла ала аша Делан некъахь ду. لمغفرة من الله ورحمة, Делегара гечдар, цуьнан къинхетам, خير مما يجمعون, гӀоле ду шуна иза наха кхиболу наха вовшах детташ долу дуьнен хӀуманаш гӀоле ду шуна боху. То есть муджахӀидашна чӀогӀа цхьа хаза аят ду, то есть шу лийр дай даций, иштта дала а делла, Делегара гечдар, къинхетам хилар гӀоле ду шуна, дуьнен тӀера наха вовшах детташ долу хӀуманаш боху. أي ولئن استشهدتم في سبيل الله, шахӀидаш долуш шу Делан некъахь делча, أو متم على فراشكم, я шу делча шайн меттехь дийшина Ӏаш долуш. وأنتم تنوون الجهاد في سبيل الله, джихӀад дан ният долуш Делан некъахь. فذلك, то есть فذلك خير من البقاء في الدنيا, и гӀоле ду шуна дуьнен тӀехь вехачул, وجمع حطامها الفاني, хӀокху дуьнен тӀера дӀадевр долу хӀума вовшах деттачул. وفي الحديث الشريف, цхьа лераме хьадисехь деана: من سأل الله الشهادة بصدق, нагахь санна цхьаъ валахь шахӀид хилар доьхуш, бакъалла Делан дуьхьа реально искренне доьхуш цхьаъ валахь, بلغه الله منازل الشهداء, АллахӀа кхачор ву и шахӀидашийн даржашка. وإن مات على فراشه, шен меттехь Ӏевеллехь боху, шен меттехь Ӏевеллехь. رواه مسلم, Муслима дийцина хьадис ду. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون, шу делча я джихадехь делча, Деле доьрзур долуш ду шу. أي سواء متم على فراشكم أو قتلتم في ساحة الحرب. Разница яц шу цӀахь делча, я шу тӀом беш делча, поле сражения. فإن مرجعكم إلى الله وحده. Шу дерриге АллахӀе доьрзур долуш ду. فيجازيكم على أعمالكم, цо бекхам бийр бу шуна шун Ӏамалшка хьаьжжина. فآثروا ما يقربكم إلى الله. Аша харжа тӀаккха боху АллахӀана шу герга дугур долу хӀума. ويوجب لكم رضوانه, АллахӀ шуна реза хилар шуна тӀедоуьйтур долу хӀума харжа. فبما رحمة من الله لنت لهم. فبما боху, فبرحمة من الله аьлча муха дара, иза ду шуна, и ма заида ду. То есть тӀетоьхна дуй, би дош санна ду шуна. То есть فبما رحمة من الله, Делан къинхетам бахьана долуш, لنت لهم, лана, то есть кӀадвелла хьо, то есть кӀеда ву хьо иза асхьабашца царна боху. ولو كنت فظا, хьо цхьа чёрствый валахьара, غليظ القلب, дог жёсткий долуш хьо валахьара, لانفضوا من حولك, хьуна гонара бовдар бара уьш боху. Асхьабаш. أي بسبب الرحمة التي أودعها الله في قلبك يا محمد. Иза къинхетам бахьана долуш АллахӀа хьан даг чу боьллина, كنت هينا, хьо кӀеда хили, спокойный. لين الجانب مع أصحابك, кӀеда агӀо йолуш хьайн асхьабашца, то есть полный кӀеда бохург ду иза, مع أنهم خالفوا أمرك وعصوك, несмотря на то, что они ахь делла долу приказан дуьхьал бевлла уьш бошнехьа, ولو كنت خشن الجانب, хьан чёрствый дегӀ долуш хьо валахьара, то есть хьо чёрствый валахьара бохург ду. شرس الأخلاق, то же самое, грубый, жёсткий гӀиллакх долуш хьо валахьара, تعاملهم بالغلظة والجفاء. تعاملهم بالغلظة والجفاء, хьо цаьрца общаться деш волуш жёсткостью, то есть и сухость, короче, юкъе чёрствость юкъе. لنفروا منك وتفرقوا عنك, хьуна уллера бовдар бара уьш боху. ولكنك وسعتهم بخلقك الحميد وقلبك الرحيم. Амма ахь уьш полный окружить бина хьайн холёный гӀиллакхцаний, хьайн къинхетаме дагцаний. فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. Царна гечде, царна къинтӀера валахь, царна гечдар дехахь, وشاورهم في الأمر боху. Советоваться дехахь цаьрца боху. فإذا عزمت فتوكل على الله. ТӀаккха цхьа хӀума ахь решить динчул тӀаьхьа, тӀаккха Далла тӀе болх билла. إن الله يحب المتوكلين. АллахӀна бакъал дукха беза Далла тӀе болх буьллуш болу нах. فاعف عما صدر منهم من خطأ. КъинтӀера вала цаьргара даьлла долу ошибкан. كما عفا الله عنهم. АллахӀа царна къинтӀера валарх терра. واطلب لهم من الله المغفرة. Царна гечдар де АллахӀера. إكمالا للبر بهم. Хьо цаьрца дика хилар полный хьалдуш. وإتماما للشفقة عليهم. Иштта церан къинхетам хиларх иза хьалдуш. Иза къинхетам хилар хьалдуш. وشاورهم في أمر الحرب وفي جميع الأمور الهامة. Цаьрца дагаволуш хила касательно войны и других важных дел. ليقتدي بك المسلمون. Бусалба нах хьуна тӀаьхьа базархьама, чтобы с тебя брали пример. فإذا صممت على أمر بعد الاستشارة, хьо цхьана хӀуманна тӀехь чӀагӀвелла, хӀара дийр ду ас аьлла. После того, как хьо дагаваьллачул тӀаьхьа, فتوكل على ربك, Далла тӀе болх билла, فإنه سبحانه يحب المعتمدين عليه, АллахӀ дукха беза шена тӀе болх буьллуш берш, المفوضين أمورهم إليه, и то же самое, гӀуллакхаш АллахӀана тӀедохуш берш. То есть иза вайн по примеру ю, цхьа хӀума дале, дагавала веза бусалба нахаца, тӀаккха истихара ламаз дан деза, тӀаккха Далла тӀе болх биллича гӀуллакх дан деза. Далла тӀе болх билла ас аьлла, прямой дӀавахча дика хир дац. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. АллахӀа шуна гӀо дахь, шу эшо цхьа а вац. وإن يخذلكم, нагахь санна АллахӀа дӀатосий шу, فمن ذا الذي ينصركم من بعده, мила ву шуна гӀо дийр дерг АллахӀ ца хилча? وعلى الله فليتوكل المؤمنون, АллахӀана тӀе биллийла баккъалла бусалба наха шайн болх. أي إذا أراد الله لكم العز والنصر, АллахӀан шу сий да, шун толам бала лаахь, فلا أحد على وجه الأرض يستطيع أن يغلبكم أو يقاهركم. Ва дуьнен тӀехь цхьа а ма вац ницкъ кхочур бу шу эшо, шу охьатаӀо. وإن أراد هزيمتكم وخذلانكم, нагахь санна АллахӀан шу эша, шу дӀатаса лаахь, فمن الذي يستطيع أن ينصركم غير الله عز وجل؟ Мила ву ницкъ кхочур бу шуна гӀо да АллахӀ воцург? Сийлахь ву иза. فالأمر كله لله, дерриге болх АллахӀан карахь бу. بيده العزة والنصرة, цуьнан карахь ду сийлаллий толам балар. والإذلال والخذلان. ОхьатаӀавар, тӀаккха гӀо доцуш витар. فعلى الله وحده توكلوا يا معشر المؤمنين. АллахӀан цхьанна тӀе болх билла, хӀай бусулба нах. ТӀаккха долий вай? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.